Minister di Finanzas ta pensa mucho riba unicamente cortamento di gasto y kisas tin biaha hasta irresponsabel. Den esfuerso aki no por identifica un elemento cu ta equilibra ehercicio di reduci gasto cu incentivonan economico. Parlamentario, lider di fraccion di Democracia Real, ta un di e miembronan di oposicion cu a mustra cu gobierno mester controla su gastonan. Awor cu tin indicacion di esey, toch e parlamentario ta sinti falta di algo. Lo kier presenta esey tambe den un presupuesto cu e mes Andin Bikker ta preparando. Parlamento entretanto conoce detaye di e nota di maneho financiero publico duradero, manera Minister di Finansa a presenta na Staten djaluna. Un liña mester carga presupuesto fiscal 2014 proximamente den Staten. Nos ta haya cu e presupuesto cu nan ta demasiado inclina y tin demasiado acento riba cortamento di gasto. Nos no ta discerni den dje practicamente casi nada di estimulo economico of fiscal pa desaroyo economico nan, dus cu ta nobo y pilar nan economico nobo. E, obviamente, e idea di bin cu Aruba como hub pa Latinoamérica y Merca ta di aplaudi, pero no te awor cu nos no por a nota cu el a duna fruto inmediato y crea hopi cupo di trabou, cu por a nota un entrada substancial pa pais Aruba di e pilar economico aki nan. E ora, si tin observacion critico riba e nota di Roskin, kico e parlamentario di Democracia Real ta kere ta e ingrediente cu falta? Nos ta pensa cu mester bin cu otro tipo di estimulo nan y estimulo aki no mester costa placa. So, por ehempel, si bo bin cu estimulo fiscal cu un compania cu ta traha riba internet, ne, e-commerce, of desaroya software, etc. Si compania aki nan establece su mes na Aruba y nunca un compania na lihe lo bin Aruba, e ora 28% di cero ta cero. Pero si bin Aruba, anto bo tin estimulo fiscal, e ta cuminsa crea cupo di trabou y bo ta entrada directo of indirectamente di dje. Den otro palabra, estimulo fiscal cu no tin un etiketa di prijs pa e pais, pero cu ta crea espacio pa industria nobo y progreso economico. Esey ta loke e nota di Ruskin y e presupuesto fiscal 2004 falta pa ta mas balansa den perspectiva di parlamentario Bikker. Tin e filosofia di no solamente critica y señala problema, pero bin posibel solucion. Manera anuncia pa siman pasa, nos ta trahando un presupuesto alternativo y den nos presupuesto alternativo nos lo bin cu posibel solucion y concepto den direccion aki nan. Anto, esey di nos banda, paso, ta riba un pais nos ta biba, por ta di diferente asignatura politico, pero si e pais aki nan, bo no bin cu solucion concreto, anto e keda deteriora den su economia, ta nos tur ta bay sinti. Anto, p'esey nos a no, no, ta nos deber eigenlijk como representante di pueblo pa bin a base di, por ehempel, e derecho pa presenta un presupuesto alternativo cu otro idea y solucion pa hiba nos pais dilanti, caminda cu full nos pueblo en general lo beneficia di dje. Giovanni Muller, Noticia Awe Nochi. Y awor nos bolbe, nos conta bo tambe cu PDR ta pensa cu maneho nobo di car rental ta uno mal pensa.